Chong nanglitum la jasemet abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje dobom ahut sitame nanglitum kopi athepi, kopi akenangsot si nanglitum lamthe kethar aphan kevoiji pulo than pachini. Pini labangso apor ahut nelitum la Rong Aje kedo-un ahut neli J I Kathar aphan lam voi kepiji pu alamthe ke lapu-ilo. Patumi ladak ilitum Karbi atum, ladak riso ejang atum, kesar atum, un-an, thek-an atum ladak methang pindeng sumpot lapen methang alam aki lapen methang a-tradition, mate jutang, jubat, nim, rokom, dhorom chipupepin pen patumi ladak rong ketong kevang ahut recho atum ta do, lapen dak Autonomous Council kejapon atum ta do, CEM methang ta do, lapen MP methang ta do, ex MP ta do, dopik ladak Karbi Anglong kethek kere, lapen Karbi Anglong do-an atum ke dak atum vangpetlo, la vangpet ahut, rong ketong ahut, apor ahut, alangli pen neli ingni rapetji pu labangso alangli adung neli kedam ahut, neli pen alangli kekarjui pen ajok, neli jasemet nemethang ta ning duklo, nemethang ta ning oilo, nemethang ta chemanghu haklo, je lapuson kosonsi keplangdet ma pu abang ke. Lapen aphi charjulonglo, alangli kepu abang, ilitum angbong isi kachethak ason, ilitum angbong kachethak selet ason, ilitum angbong kadiya kevedet asonsi alangli patumi ladak neli ingno alangli nangcheplanglo, rat angno sa nangcheplanglo, alang inut pulo, neke inut Christian amonit pusi pu, ingthir-et amonit pusi pu, seta patumi labangso amei ahut, labangso rong ketong ahut pen theklonglo, alangli Christian pusitame, alangli Christian aur adur ave, alangli along kangjinso ave, kanghon ave, alang along kadiya ave, pen alang along monit agyan hisap atumi do thekthe so theklonglo. Athe pima, alangli ta monit chot, neli ta monit chot, alangli ta arnam kali, neli ta arnam kali, seta ilitum arnam asomar pusi chipu, lapen Christian pusi chipu, seta patumi alangli duk neli kangnidunji ahut pu anta, neliphan nanghijim set, neliphan nangputot set, alangli ke phakso keron amonit abang, pene wakak aso keron amonit abang, kopine bi aso keron, chanong aso keron amonit along ne ingdunde, alangli menthu hai, alangli hijim meme, alangli angnim ingnim plung, jo lapusonsi neliphan nangkipusi, alangli neli along pen damjui pusi, alangli atumi pulo, lasi lason son alamthe, alangli pen bar bidet nangji pulo, lason alamthe, alangli along pen peplap le nangji pulo, alangli jongsi inut a-Karbi, inut a-Karbak, inut a-Christian pulote, lason a-order dur kacheplang lake, chokchepiklo, lapen lapuson ke lason akethek abang, alangli chipu, neli ke IAS retired, neli kethek ne abanglo, kere ben ne abanglo, kemen ne abanglo pu kachipu lake patu embassy, alangli ke jutkoklo, alangli akeme agun amatsi cheparang thekthedetlo, akeme, akechok alamthe amatsi cheparang thekthedetlo, setame, akechokche, akelele, kahiji meme, itum kachingrum nangji apor ahut, ning isivet kedo nangji apor ahut, dhorom chipupepin pen, itum khei chipupepin pen, elam ke chipupepin pen, ning isivet kedo pensi kachinghon seroi pen kedo nangji apor ahutsi, alangli abang ke ladak itum aphan chepeklanglo, ne abang ke alangli along ingnidun thekthe, ne abang ke alang along dun thekthe, alangli adum mane ingnidun thekthe, hiji meme, keter ke-er, lasonsi alangli atumi kachepeklang lapen kaningje, lasi neli pini pudakji, J I Kathar ason son, agyani kave, agyan kave, itum angbong a-ot kelang do, adur kelang do, amonit ke itum Karbi angbong halai ahi chevanve atum seta la-an set ke matha thekthe, la alangson kemathadet abang ke lake, ilitum aphan henopiklo, lapen kechokchepiklo, itum akhei aphan, itum a-Karbi aphan, Karbak aphan, momo seta alangli son kacheplang pledetji, alangli son keman medetji aphansi, neli rat aphan ta choningrilo, alangli kangjinso ave, alangli kanghon ave, kadiya ave, Christian adot, aot adot pen do thekthe, neliphan same, alangli ke inut Christian Bible school pensi, alangli ke pass abang, alangli pu same, missionary, evangelist pusi kipu, seta, neli abang ke pini arni same, alangliphan akheno pupepin lang, alangliphan akechokche pupepin lang, ta patumi ason son abang ke neli, alangli neliphan nangkipu apot, pini abang ke alangliphan lamvoi pinangkoklo, neli, jitu kechokche, pen aparta alangli ke dugun, dugun, dugun kechokche pusi puji same pini arni pen, pini arni neli, komane pen ni rapet pe pu ave, komane neliphan kethak pu ave, mane aphan neli kopine kachelang selam ni ningjeje, ta kadokave pen itum kahangbomlo, pubomlo, je itum Karbi Karbak atum ke unity do nangji, ning isi do nangji, lapen ilitum, labangso akhei aphan, labangso Karbi rat atum aphan itum autonomous state hangpon nangji pu abangsi chingrum pen lonang pusi itum kaita hangkong, itum social media along ta hangkong, lapen itum poster banner ta pachini ponbom, lapen ala kaprek kaprek tovar pen itum pachini ponbom. Same alangli abangke lapuson aning hanghe, alangli helo kethek neilo, alangli kere neilo, alangli kechok neilo, alangli pen ke badu ta avelo, lason kachematha pon abangke alangli helo kelun neilo, kechokche neilo, ke-ap neilo, Karbi Anglong ta pusi alangphan puji. Neliphan alangli nangpune, neli khei aphan kam chesongse puke. Neli student days ahut, neli college days ahut pen same, school days ahut pen same, neli labangso autonomous state aphan 1986-87 aningkan pen neli charli bom un pensi labangso hemprek aphan mate autonomous state aphan Article 244A implement nangji pu kachesongdun pini an neli ningkan phlikep soselo lapuson kachesong, non ta chesong bomlang. Alangli abangke, alang student days ahut ta thang contribution ave, alangli college days ahut ta thang contribution ave, alang sakuri si klemdet, sakuri klemdet, jadet, tangdet pen aphi abangsi, alang abangke Sixth Schedule pangtang nangji pusi kevangcheng, election nangthurdun pangchenglo, election thurdet pen abangke remdetlo, remdet pen aphi abangke Sixth Schedule pangtang pon nangji pusi alangli ke-otpon. Autonomous state labangke alangli daksi hang charbu varet chot seta, autonomous state ta kemethang adim along hang varet, charbu varet ke autonomous state ketia ta longle. Athe la autonomous state lake dak itum state a-matter kali, state a-subject kali, district a-subject kali, autonomous state lake central a-subject, central dam nangji, Delhi dam nangji, Prime Minister aphan chetong nangji, Home Minister aphan chetong nangji, President aphan chetong nangji, Cabinet Minister hadak central along damsi hadak pachini dam nangji. Ta pini arni same J I Kathar alangli methang thurphursi Delhi along damsi alangli autonomous state kehang dam puke netum theklongle pinlang, arjulongle pinlang, memorandum kepidam theklongle pinlang. Nelitum ke non het jongsi labangso APHLC seta ka-revive thu ason, kapareng thu ason itum la 1960 jitu original APHLC kepado pen puthot netum non kapareng thu abangke chuhet jonglang, chiklo inin dablang seta netum labangso autonomous state long nangji pu apharman, Article 244A implement vek nangji pu apharman itum kachesong sangse pinlang, keseng arni pen pini itum sangse pinlang. Apotsi alangli abangke autonomous state hanghedet apotsi, neliphan nelitum autonomous state hangdet apotsi latum pelong namlok pu kamatha amatsi neliphan nangkelang selet pusi neli pudamlo, neliphan nangkehijim pusi pudamlo, halayo pangbar thap abangke lake lamsolo, bonta me nelitum ke ahok kehang apot ako pelong vek netum abangke, netum thek-o-e, netum ACS officer kali, IAS retire atum kali, APS retire atum kali, netum kachelang an nong kethek kere atum ave netum along seta, netum jitu kachini kabuji ateng pen pulote autonomous state kapelongji aphan ke komane IAS retire tangji pu kali, komane APS retire tangji pu kali, komane officer retire tangji pu kali. Seta rat ajakong jose thurlo pote kethekthe kelele atum seta labangso autonomous state kepelong thekji pusi itum ining kethe do, lapen itum pelong vekji pusi rat aphan ta netum seme denglo.